No to co mogę w tym momencie powiedzieć? Witam bardzo serdecznie tych, którzy nadal siedzą na hitboxie. Witam tych, którzy nadal oglądają na YouTubie. Udało się rozwiązać, że tak powiem, jakby to powiedzieć. Ostateczne rozwiązanie kwestii szczurowej nastąpiło i jesteśmy dalej i mam już w ogóle mieczem, już walczę sprawnie. Nie muszę być jednoręczny czy dwuręczny, bo już mam 16 siły i w ogóle, no. Czat nadal tutaj ze mną jest. Pomaga mi w tych ciężkich chwilach, czyli w tej grze wszystkich. No i teraz jest boss w postaci metalowego dzika. I ja wiem, że na tego metalowego dzika była jakaś taktyka. Tylko nie umiem sobie przypomnieć jaka. Coś trzeba było obejść, gdzieś trzeba było wbiec. I tu był jakiś super manewr, taki inteligentny. Mamy teraz super miecz. Trzeba mieć miliard strzał. Nie no, nie o to mi chodziło. Musi wlecieć w ogień. Tak. Tylko jak to zrobić? A miecz w tyłek, tak, dobra. No, ho. Najpierw tych sobie tutaj wyszkubiemy. Aha, wabiąca czaszka. A skąd ją wziąć? A skąd tą czaszkę wziąć? Dobra, mam cię w dupiu. Kurde, kursor na ekranie. Jest ich parę, okej. Dobra, teraz ich tutaj. To demachen. Dobra. No i jest dźig. O, a tu jest czaszga. Może spróbuję temu wbiec na te ścianki na schodach. Dobra, jest czaszka tutaj, o. Ponętna czaszka. Najpierw tutaj problemy doczesne rozwiążemy. Dobra. No i jest sobie pan dzik. Pan pancerny dzik. I on jest bardzo zły na mnie. Tak jakbym mu co najmniej warchlaki zabił. A nic takiego nie miało miejsca. Dobra, co tutaj jest za ta? Spróbuj zeskok. Aha. Brzmi legitnie. Jak na moje oko wygląda to zupełnie bezpiecznie. Musisz tak umiejętnie wrzucić, żeby wpadło do ogniska. Ale... O... Okej. Kurde, wylało mi się. Ale troszkę. To jest prosiaczek, tak. Dobra. Chodzi o to, tak? O ten ogień chodzi tutaj. No i... Ale powiedzcie mi, co wtedy? Ja to wrzucę tutaj. On tam wejdzie. No i co się dalej stanie? Nie to, żebym nie wierzył, nie? Ale... Ale no. Ja jestem ostrożny. To nie masz wrzucić do ogniska. No to... Wejdzie w ogień, będzie mu leciał damage. Gdzie to się wybiera? A tutaj pewnie, nie? Nie. Gdzie to jest?
Gdzie to się wybiera tą? Jako broń? Nie, nie ma tu tego. Gdzie to się bierze? Tam, gdzie mam Estusa. Ponętna czaszka. Okej, jest. Dobra. No i co? I to... To się głupio... Ach, to głupio przewija. Dobra. I teraz co? I tą czaszkę mam rzucić niby... I jak ją rzucam? Przytrzymuję po prostu... X-a? I mam ją rzucić do ognia, tak? To jest... Bierzecie za to odpowiedzialność. To się słabo dość rzuca. To niedobrze. Na moście stań. I co? I mam ją... Tutaj mam ją rzucić, tak? Czy to jest na pewno dobry pomysł? Bo to jest mało... Nie wygląda mi to legitnie. Czuję, że on ją rzuci za daleko. Rzuć koło ognia. No, żeby jeszcze nią szło wycelować, nie? To by było spoko. Trochę na środku. I co? I jak on poleci, to ja mam zejść i go bić, tak? To nie... Tak... No umarł. W sumie wyszło całkiem nieźle. Nie mogę mieć pretensji. No i tyle. Łajdak na wprost. Ale nie wiem czy on by się spalił, także wolałem tego dopilnować po prostu. Bez rewelacji. No jakoś tak... Bez szału, nie? Dupy nie urwało. Para pa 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 pa. No, chodź. LOL! Jak wyfurk. Kurde, muszę zjeść Xyxtusa. Troszkę już ich mało mam. Mam. Legit. To są słabe uszy. Ej, tego nie idzie rozwalić? Ło, inne szło. Tajemniczy klucz. Super tajemny. A, na jednego strzała. Spróbuj lewo. A, to po tych belkach trzeba. Tak, wiem, że jak chcę rolować, to muszę mieć lżejszą zbroję. Wiem. Ale tu to na to jakoś szło wejść. Żeby tam to wziąć. A, chyba tak po prostu.
O, dobrze. Dobra. Wybornie. Rzekłbym, Bella. Fantastika. Wow. Wybornie. Wybitnie. Białe światło. Czarny chleb. Tutaj pamiętam. Z tego co pamiętam, że tu był jakiś rycerz taki podły, co ze zaskoczenia atakował. On tam... O, on tam stoi. I teraz tak. Jak ja do niego podejdę, to on się pewnie odwróci, nie? Odwróci się i powie mi tak. Bu, Niklaus. Bu, nigga. Backstab. Tylko czy on się nie odwróci? A na którym to się robiło? Na right ten button, nie? LOL! Odwrócił się! Niedobrze, bardzo niedobrze. No dobra, stać mnie go było zabić. To było niedobre. To nie ten jest niedobry, aha. Okej. O, rycerska tarcza. Jak zostałem streamerem? Co ja mogłem robić innego? Coś trzeba robić. Bella. Rycerska tarcza, jaka ładna. W barwach Polonii Bytom. Polonia Bytomska, królową całego Śląska. Podkradasz się, uderzasz go. Tak, ale jak się podkradać? Może tak w sensie iść wolno? Nie zadziałało. W sensie no... Par excellence. Już mi się na łebie zrobiło. Kap się. Kap się. Że coś jest nie tak. Pójdź sam. No nie! Tak bij! No mam lasie, no! Kurde. W innej wersji znasz tę śpiewkę? W innej proszę nie mówić, bo brzydko. No, no nie zabije, no. On mnie zabije. Wypiję se Chrystusa. A, to trzeba silnym było walić, a nie słabym. Ile rozkręcałem swój kanał do takich rozmiarów, jak masz teraz? Znaczy, takich małych? No nie wiem. Ja tak naprawdę za streamowanie wziąłem się jakieś 2 miesiące temu. Takie... solidniejsze. Ale to dopiero się tu rozwijamy. No, umiem kopać, umiem. Tylko nie zawsze mi to wychodzi, kiedy trzeba. Czy tu mi ktoś nie wyjebę? Jak to mówią gorole z Sosnowca? Tam jest gościu. A! Tam tys. Chodź. No 100 osób to jest malutko, no ale to nie jest gra taka, którą by ludzie chętnie oglądali. O! Tu jest za mało miejsca, żebym ja mógł się rozpędzić.
Czekajcie, teraz się uda. O! Dobra. O! No nie było najgorzej, udało się. Jestem pewny, że pchnięcia, bo cień z góry. Okej. Dzięki za pro tip. Nęcenie. Czyli mam nęcić. Lol, falusy. You mad? Nie no, zaraz mi się Chrystusy skończą. Critical nigga. My nigga. Na mostku po prawo masz ognisko. Na mostku? W sensie tutaj? A właśnie, film na YouTube'a. Czekajcie, może nie umrę. Miałem wrzucić film na YouTube'a. I co z tego? Czy on tam będzie? Aż mnie zaswędział nos ze wszystkiego. Tego wszystkiego. Czekajcie. Jest. O Jezus, przetwarzają go dalej. Dobra, to najwyżej go dzisiaj nie wrzucę i no jutro, trudno. Ale jakby ktoś nie widział, to zapraszam do tego. To jest straszny film. Dobra. Ale na czata więcej filmów wrzucać nie wolno. Nie no, jest przerwa, nic mi się nie stało. Nic mi się nie stanęło. Dobra, gdzie... kursor. Raus. Gdzie jest te ognisko? Na dole. Ale całkiem tam nie ma nic. Tam jest przepaść. Przepastna przepaść. A tam. No dobra. Ale to nie jest most. To jest mur. Ktoś kuje żelazo. Póki gorące najpewniej. O, jak dobrze. Dobra, nowy poziom. Co rozwijamy? Rozwijamy... Napraw miecz. To zaraz. Nie wiem, zwinność... Wytrzymałość... Witalność... Punkty życia. No, to jest ważne. Ja bym poszedł w witalność. Zatwierdziłem. Trudno. Mój wybór idzie na mnie. Aż zaawansowałem. Użyj przy ognisku tej kukiełki człowieka. Jaka to była kukiełka człowieka? Gdzie ona była?
Kiełka człowieka? Nie przypominam se. Dobra, idziemy naprawić miecz, bo on jest bardzo dobry i chcę, żeby jeszcze pożył. Andre. Wzmocnienie broni. Naprawa wyposażenia. O. Smoczy miecz. Dobra. A można by sobie coś z tym jeszcze zrobić, nie? Fajnego. Na przykład z mody... A! Specjalny żar! A, tu trzeba mieć jakieś smocze łuski. Co on mi może sprzedać? Nadziak. Nie, no to ja nie potrzebuję w sumie nic. Strzały mam, to mam. Odłamek tytanu. Wzmocnienie plus 5 do zwykłej broni. Za 800 kupować to. Tylko czy on mi to będzie mógł zamontować, bo do wzmocnienia tam było... Potrzeba jakieś cuda. Czy to będzie jeszcze oprócz tego potrzebne? Bo Pieron wie. Znaczy no, wiadomo. Nie każdy Pieron wie. Nie kupuj. Dobra, to dupcymy to na razie. Nie daj się zabić. Nie dum się, szefie. Panie szefie. Ucieczka. Ooo. Pamiętam tego pana. Pamiętam go dobrze. I teraz nie wiem, iść tam. Iść tam czy się wrócić. Jestem w kropce. Nie wiem co robić. Hard cases. Hard choices. Żuk mag. Tak. Chyba lepiej iść na dach parafii, mówisz? No, mi się też do skorpiona, maga, żuka, czarodzieja niespecjalnie. No tryli. W ogóle wczoraj chciałem skończyć dodatek do Wiedźmina, uwaga, spoiler. Na końcu się walczy z bossem takim i... Masakracyjo, jak to mówią, masakracyjo. O mamma mia! Is italiano! Chodźcie. Jaki falus. Federico Falucci. Jep. Dobra, tutaj też był jakiś boss, z tego co pamiętam chyba. No, horrorek był całkiem po tym się konkretny zrobił. Nie, ja już nie gadam, już nie ma spoilera, już można słuchać. Was? Was ist denn los? Hilfe! Odejdź! No, kurwonie, idź! Co ja mam mu zrobić? LOL! Nie zmieścisz się tu.
La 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 la. Jakie bydle. Ja go mogę zabić w ogóle? Czy ja na razie jestem nie w stanie? Świat zawirował w moich oczach. No gra jest ciężka. Może pomoże ze skarabeuszem. Szczerze wątpię. Mogę. Dobra, jolo. Chodź. A! No, to było geniuszowe. Słaby był. No miecz mam... Miecysko mam konkretne. To muszę przyznać, że pomaga. Cholera, przeżył. Przeżyłek. Dusza strażnika ognia. Na luzie go sklepałem mu machę. A tam stoją jakieś kutangi. Z kutang klanu. Wat? Pieron z jasnego nieba mnie pierdolnął. A cóż to się Ojej. Cóż to się wyprawio? Balderska zbroja! Biera. Wyglądam bardziej badasowo. Można estusy ulepszać, okej. Okej. Gdzie jest ten... kurwon? Ej, tu będzie... A! Jazda. Dobra, kurwony, czekajcie chwilę. Nie wszyscy naraz, bo mi się podupcy w głowie. Proszę. Please, in order. Come in order. LOL! Zabili. Prawie dobrze. Było prawie dobrze. Ach, no dobra, powtarzamy czynności bojowe. To jest dopiero 13 zgon. To jest dopiero 13 zgon. Także nie jest źle. Nie jest źle. Myślałem, że będzie w tym momencie już ze 100. Chodź. Ja się z nimi nie pierniczę. Czy on tu zaś będzie w tym kościele? Dobrze, nie ma. Czarodzieju. Panie czarodzieju. Ale proszę. Troszkę kultury. Dobra. Teraz na spokojności. Są moje tutaj te... moje życie. Teraz nie wiem, czy on mi będzie mógł zrobić jakieś lepsze ała. Dobra, najpierw kurwonki.
No i patrzcie, zaś mnie zabiją. Zły timing. Zły timing, ale jak tam te trupy się mnożą w ogóle. Beka. Z drugiej strony trochę bez bek. Bo jednak śmierć nic wesołego. Raczej bez bek. Jezus, jak mucha w gównie. Seriously. Stanowczo bez bek. Nie możesz się tak wystawiać, bo ich dużo i jeszcze dostają od tego pan... Buff. Aha, oni dostają buffa. No tak. O tym nie pomyślałem. Że to takie kurwony. Teraz dam sobie radę. A jeszcze zobaczę, co tutaj jest. Nie! Szola do piekła. Nie, ja chcę do wierchu nazad. Nie chcę... Nie chcę do piekła. Pana. Cyrek, cyrek. Dobra, fajnie było, ale wracamy. Halo? Nie! Uspokój się. Teraz beka. Trochę beka. Ale tylko trochę. O porządzie Estusa. What do you mean? Dobra, teraz letko. Leciuśko. A, jeszcze ten. To jest tam ciul. Dobra, to są moje bebechy. Ale mam dużo duszów, łoje. Co? No jakiś dziwny dźwięk wydaje. Idą. LOL! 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 Co oni tak? No Co on tak przyszedł do mnie? Ej, oni się tam zaboksowali chyba. Ej, szaman się zabugował. LOL? I to tyle z wielkiego szamana? Obesranego? A cię sponiewieram. O ty kurw! Nie! Nie, kurwie, nie! Nie! Zajebiście. Wybornie. To najlepsze, co mi się w tej grze udało.
Odradza się, no, to dobrze. Bo by mi chyba łostorbiło tyta, jakby to on się jeszcze odradzał. O Boż. Uuu. Jakie unikersy. Kurde. Dobra, Chrystusa pijemy i cisnymy. Lekceważę tych małych kurwiksów, kurwonów. No, trochę lekceważę i... źle robię, widzę. Widzę, że to źle. Nie powinienem był ich lekceważyć, ale teraz nie będą mieli powera od tego. Powera od szamanera. Druga balderska zbroja. Kurwinoksów, tak. Mam tych dusz w ciule mule. Wycofać się, wycofać się! Nie. Wiele ich idzie! Alarm, alarm, wycofujemy się, wycofujemy się. Pij Chrystusa. Dobra. Oni są słabiutcy jak mopsy, ale... siła jest taka, że atakują ze zaskoczenia pizdy. I... to jest niefajne. Dobra. Kutanoidy. Guj w dubie. Pół 11 pizło. Cześć Kasiulka. Dusza nieznanego żołnierza. Słyszałem o pomniku nieznanego żołnierza. Ale o duszach jeszcze nigdy. Cześć Silgard, witam cię. Czaciś na mszo. Bo będzie grzech. Tutaj stał ten pieron. Jośląski pieron. Spod Bytomia. Wydobywam węgiel każdego dnia. A tam na wierchu słoneczko śni. Żonka się krząto. Synecek śpi. Cześć, do kiedy live? A, nie wiem. Do czarnego jest z halabardą, tam jest tarcza zajebista i halabarda. Dobrze, po kolei. Czy jestem ze Śląska? No... nie da się ukryć. Znaczy... no, ciężko by było ukryć. Dobra, idziemy na dół. I tam obejrzymy, bo tam były dwa takie... a ona might, ja. A on ją might, a ona się śmiała, bo z cidrów boła. Chwalmy słońce, praise the... o, halo. Kolego. Po co mi te zbroje wasze? Są... a!
Hopinek w beczce. Człowieczeństwo miał. Czyli był dobrym człowiekiem widocznie. Tak musiało być. A to jest Secret Passage. Zdepon buczek. Ja. Niesamowity pierścień tu jest. Niesamowite. Still human, are you? Nie no, nie jestem. I am in luck. Could you help me? As you can see, I am stuck without recourse. No i co? Otworzyłem ci drzwi, a ty tak... Ha. Thank you. Yes, sincerely. I am Knight Lautrec of Karim. I truly appreciate this. And I guarantee a reward. Only later. Jak zabijesz tego pana, fajny pierścień będziesz miał. Czyli, że mam go... pociś. Czyli zabić go teraz, czy co mam zrobić? Bo nie wiem. Jestem cały na rozdrożu, jak widzicie. Nie wiem, co zrobić. Potem. Dobra. Zabij. Potem zabij. Czyli... Ale... To Pawlos w jednej wiadomości pisz. Zabić potem? Czy zabić teraz? Pan Buczek będzie zły. Ulica zdecydowała. Potem zabij. A, no dobra, nie no, Pawlos się zna. To ja mu wierzę. Ja Pawlosowi wierzę, bo to jest fachman. On tu się wyznaje na tym, co tu trzeba robić. Dobra, wydamy te dusze za niedługo, bo będzie można sobie fajnie poulepszać rzeczy. A to zbroja się świeciła. Ja myślałem, że to jakieś bajery. Ho! Dobra, teraz tu są dwa takie kutangi. Lolinio, o jak źle. O Boże, jak źle mi to wyszło. Mogło być gorzej, ale i tak jest źle. No i zabił. Zabił. Muszę to wrócić po moje dusze. Bo jak nie, to się chyba uduszę. Nie, halo, gdzie ja to idę? No wydam je spokojnie, przecież sobie je odzyskam. Za moment.
16 zgon. Czyli nie jest źle. Ten rzut jest genialny. Wyborny. Dobra. Letka kusza. No, efekt zaskoczenia słaby. Co prawda. Atak z wyskoku mi wyszedł. O, to ładnie, to ładnie. To mi bardzo ładnie wyszło. Cześć Stodoła. To bardzo elegancko, muszę przyznać. Dobra, idziemy wydać te dusze. Bo mam ich za dużo, żeby tego nie zrobić. 6000, prawie 7. To wydamy sobie. Bo szkoda. Przy mojej umieralności to trzeba doceniać takie małe sukcesy. 12. Dobra, idziemy w siłę. Co? W siłę i w witalność pewnie. Trochę mało, ale dobra. Jeszcze mi styknie. To jeszcze sobie pójdę w... Zwinność. O! Już się czuję taki lepszy, taki zwinniejszy, silniejszy, przystojniejszy. Okej, to teraz idziemy... Gdzie idziemy? Gdzie ja tu ostatnio... Aha, tam dalej, dobra. Już wiem. Dobra, kutangi. Nie miał szans. Nie miał szans przed gniewem. Kurde, oni się odrodzili. No ale dobra. Jolo. Wtedy ich zabiłem, teraz też zabiję. Czy ja się czuję zmęczony w sensie długości trwania live'a? Live trwa od godziny... Chyba 18:10, nie? Nie czuję się zmęczony. Tylko... Krzyże mnie trochę bolą, ale to już... To już inna kwestia, nie? Bo po prostu coś ostatnio krzywo śpię jakoś i... A, dobrze jest. I bez tusz. Właśnie tak to wygląda. No ho, kawalerze. Ale mi się odwinął. Pa. Atak kleszczami? Jakimi zaś klyscami? Co tu mnie klyscami zaatakuje? Fotel bardzo dobrze, noga bardzo dobrze. Wszystko dobrze.
Halabardę znalazłem. Bajerancko. Kurde. Wiecie co jest najgorsze? Siku mi się chce. Balderskie nogawice. Aha, ja wiem gdzie ja jestem. Przecież ja tutaj... To jest tak jakby początek tej lokacji. Nie przyjdzie do mnie? Chyba nie. Dobra, zobaczymy sobie te nogawice. Lepsze. Lepsze. Wybornie. Klucz do pewnicy. No, bo tu mogę te drzwi otworzyć i się wrócić. He. Gdzie teraz ja mam pójść? Czy ktoś się orientuje? Bo mogę wrócić, ale... Czy ja powinienem wrócić? Nie wiem. Czy to jest dobry pomysł? Otwórz na przyszłość. Okej. Na przyszłość mogę otworzyć. Mechanizm poszedł w ruch. Idzie... Kurwon. Żałośnie słaby. Pa la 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 la, pa la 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 la. Ulepszyć, zjechać na dół do kaplicy i ulepszyć estusy. Czyli tą windą mam zjechać, tak? Tą co wcześniej do niej wlazłem przez przypadek. Mianowicie tą tutaj. Dobrze. Jadymy. Dobra, to mamy z bani. Tam, gdzie kruk cię zostawił. Kaplica Firelink. Dobra. Cześć Max United, witaj. On dalej... Hello there. I realize that I have requested that we retain our distance, but I also want you to know that it is not meant in ill will. Here, take this as a token of peace. No, go ahead. It's for you. Miedziana moneta. Oh my. You Dobra, już, kolego, już. No miło z dupi. Kaj są moje fojery. Sam tukaj. I tu jakieś duchy są. Ja się dychna przy ogniu. No dobra, ja sobie w tym momencie zakończę odcinek na YouTube'a, także jeżeli ktoś tam zabrnął na nim aż do tego momentu, to bardzo dziękuję za uwagę, można zostawić łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.